Vaatame nüüd, mida siis 2026 toob igale ascendendi ja päikesemärgile. Et kõigepealt nagu ikka jäärad. Jäärade jaoks on päris kindlasti 2026 väga-väga oluline. Selline suur uuenemine toimub, sellepärast et Neptuun läheb meil jääramärki, ehk siis teie märki 26. jaanuaril 2026. Ja Saturn samuti läheb teie märki 14. veebruar 2026, mis tähendab seda, et üks neist hakkab teie minapilti lahustama ja teine hakkab samaaegselt ka nõudma, et see minapilt saaks uuesti üles ehitatud. Et selle kahe koosmõju on väga-väga tugev, väga võimas ja võib-olla ka ebamugav. Igal juhul ei saa siin enam elada vanade reeglite järgi või loosungite järgi, need lihtsalt ei pruugi enam siin töötada. Ja mida see siis tähendab? Tähendab seda, et Neptuun muudab teid tundlikumaks, võib-olla on lihtsam teiste ootuseid või emotsioone või meeleolusid tunnetada. Te võib-olla ei tee enam vahet, kas see teie tunne või impulss on teie oma või see on tulnud väljast ja on kellegi teise oma, kellega te koos olete. Ja kui te oletegi harjunud elama jäärale, siis omase sellise selge sihi ja sellise, ma tean, mida ma tahan tundega, siis see 2026 võib olla väga keeruline, sellepärast et ta hakkab lõhkuma siis seda, ma tean, mida ma tahan. Et pigem Neptuun tekitab selle, et ma enam ei tea, mida ma tahan. Ja seda selleks, et need vanad mittevajalikud struktuurid ja arvamused ja eluviisid saaksid siis lahkuda teie elust, need, mida te enam ei vaja tegelikult ja saate alustada siis uute ja varematega, et tegelikult Neptuun ei ehita, Neptuun lahustab, mis tähendab seda, et varasemad eesmärgid ja võib-olla ka identiteet tundub teile mingil hetkel täiesti võõrana ja võib-olla kogete sellist suuna puudumist, sest et Neptuun on hägus planeet ja selline nagu siiludus, annab ebakindlust, annab sellist tunnet, et ma ei suuda ennast nii hästi enam defineerida nagu varem. Et see on see Neptuuni tegevus siin, et kui te olete ennast liiga jäigalt mingisugusesse rolli kinni nii-öelda lukustanud, siis Neptuun sulatab selle lahti. Et Neptuuniga tulevad ka väga kergesti idealiseerimised, et teised inimesed hakkavadki teisse midagi projekteerima, mida tegelikult teis ei ole. Ja te võite hakata isegi uskuma, et see ongi teie mõte ja see ongi teie missioon. Ehk siis tegelikult ei ole see reaalne. Ja võib-olla ei ole see kõige parem aasta otsustada ainult oma sisetunde pealt, et siin on vaja kindlasti ka seda kontrollida, fakte kontrollida ja Neptuun võibki lihtsalt panna tundma, et see on see õige, aga kui faktid seda ei toeta, siis tuleb ikkagi faktidest lähtuda. Ja väga suur oht on siin ka pettustel. Et see võib olla nii enesepettus, näiteks hakategi enda suhtes uskuma mingisuguseid asju, mis võib-olla hoiab teid mugavalt eemal mingitest otsustest, mida te peaksite tegelikult tegema. Et jätate asju pigem lahtiseks, et ma veel ei tea. Kuigi tegelik põhjus on see, et ei taha võib-olla riski võtta või kardate, et teete vale otsuse, et need motiivid muutuvad üsna uduseks ja siin tulebki siis kasutada seda kontrollimehhanismi. Ja mõjutab ka elujõudu, te võite tunda ennast rohkem hajevil, väsinumana, ongi selline udune olek,
reageerite rohkem siis või keha reageerib siis ka psüühikale, ehk siis emotsionaalselt võite olla rohkem ka stressis näiteks. Ja siin on kindlasti oluline see, et selline unerežiim ja rutiin ja taastumine, need on hädavajalikud. Ja loomulikult siis mingil hetkel hakkab ka Neptuun tegema Päikesele konjunktsiooni, kui teil on nüüd siis jäära päikene, mitte siis jäära ascendent, siis seda enam on siin nagu topelt seda Neptuuni, et kui teil on ainult jäära ascendent, siis see Neptuun on esimeses majas ja teeb oma tööd seal. Kui teil nüüd on ka päikene seal jäära märgis, siis on seda Neptuuni kohe veel rohkem ja võib seda väsimust olla veel rohkem, et energiat lihtsalt ei ole, on selline tühi tunne või mõttetuse tunne või isegi on sellist sihitust ja pettumust, et üsna selline kombinatsioon ka selles mõttes, et kui on vähegi siis kalduvust sõltuvustele, ükskõik mis sõltuvus see siis ka ei ole, on see siis alkohol või on see näiteks ka suhete või ekraanide sõltuvus, vahet ei ole. Kui see natukenegi teie elus on teemaks, siis see nõuab 2026. aastal ikkagi väga teadlikku piirangut. Keha on siin ülitundlik, ka siis, kui teil on jäära ascendent, keha on väga-väga tundlik ja igasugused kemikaalid mõjuvad siin tugevamalt ja tagajärjed või see selline mõju on ka oluliselt tugevam ja kiirem, mis tähendab seda, et ka igasugune ravimid ja selline keemia lisamine, sellega tuleb olla väga-väga ettevaatlik, et vaadake, mida te sööte, mida te joote, mida te oma kehale nii-öelda annate, et ärge andke siis kehale suuri koormuseid. Et siin võib olla ka see, et pingutate lihtsalt üle, te ei taju piiri õigel ajal näiteks kas või siis treeninguga, mis võivad olla liiga intensiivsed. Kui te tunnete ikkagi valu, siis pidage piiri. Ja suur oht on siin ka petmisel, eriti siis Neptuun Päikese aspektiga, kas siis teiste petmine, enda petmine või ka petta saamine, et sellega tuleb ka olla väga-väga ettevaatlik. Et siin võib vahel olla selliste seisudega kiusatust jätta mulje, et olete keegi, keda te tegelikult veel ei ole. Ja Neptuunil on ka selline komme, et tema toob selle tõe välja just kõige ebamugavamal hetkel. Ehk siis 2026. aasta motoks võiks olla, et ärge siis ehitage uut identiteeti illusioonile, vaid et ehitage seda siis oma tegudele. Ja Saturn, kui teil on jäära ascendent, siis see liigub teie esimesse majja, ehk siis jällegi vastupidi siis Neptuuni energiale, Saturn ei lahusta, vaid just annab raamid, nii-öelda tihendab. Ütleb, et meil on vaja määrata uuesti, kes me oleme ja keskenduda reaalsusele ja toob tunde, et elu on raskem ja nõudlikum ja piiravam. Et võitegi tunda ennast üksikuna, isegi siis, kui te olete teiste inimeste keskel, et seesmiselt on tunne, et mul on väga suur koorem kanda. Ja tuleb siit ka see, et Saturn tõmbab tähelepanu ja näitab teile teie nõrkuseid ja teie piiranguid. Et selline enesekindlus võib olla siin madalam ja sellepärast, et te näete tegelikult selgemalt, kus kohas te ei ole veel nii tugev, kui te arvasite. Et tegelikult selle seisu eesmärk ongi distsiplineerida ja näidata reaalselt, kuidas asjad tegelikult on. Ja tegelikult, kui te selle omaks võtate, siis tekib teile uus nii-öelda tugisammas siit, et Saturn nõuab täielikku vastutust iseenda eest. Siin on nüüd vähem sellist õigustusi, süüdistusi, et teised tegid või mingeid olukordi ettekäändeks tuua või ka minevikku ettekäändeks tuua. Et see siia kindlasti enam ei sobi, et kui te varem ootasite, et keegi toetab, keegi kinnitab teie mõtteid või kuidagi aitab teid, siis nüüd tuleb teha otsuseid ja tuleb ka elada nende tagajärgedega.
Ja füüsilisel tasandil Saturn hakkab ka keha rääkima piiridest. Kui te oletegi nüüd jäärana näiteks harjunud ennast nii-öelda läbi suruma, siis 26 aasta võib panna teid ka näiteks sundpausile. On rohkem väsimust, jäikust, on vajadus säästlikumale elurütmile. Tüüpilisemalt on siin probleemiks siis kroonilised haigused, eriti just siis, mis puudutab luid, liigeseid, nahka, hambaid. Need teemad võiks juba varakult käsile võtta, kui teil on vähegi seal mingisuguseid muresid. Ehk siis on aeg oma keha eest rohkem hoolt kanda. Ja tegelikult, kui te õigesti Saturni siin kasutate, siis ta võib anda ka väga tugeva vastupidavuse ja hakatagi tegema vähem, aga paremini. Ja tihti on siin vajalik see vana elu ära lõpetada ja alustada siis päris uue elu ehitamisega. Olgu selleks siis uus karjäär või uus suhe või ka uus elukoht. Ja kui teil on nüüd ka päikene jääramärgis, siis Saturn hakkab aasta jooksul tegema teie päikesele ka konjuktsiooni. Eriti siis, kui teil on päikene 1–9 kraadi jääramärgis. Et siis aasta jooksul puudutab Saturn teie päikest. Ja taaskord, siin on siis topelt seda Saturni mõju ja elujõud ja ego pannaksegi siin siis nii-öelda proovile. Võitegi kogeda motivatsioonilangust, väsimust, võib-olla tunnete, et teid hinnatakse ranglemalt ja pingutusi võib-olla ei märgata nii väga. Ehk siis, kui tunnete siin väsimust, siis tegelikult tuleb ka aega võtta puhkuseks selleks, et tervis ei kannataks. Kogustusi ei saa siin küll unarusse jätta, aga tuleks siis planeerida päeva targalt, et jääks aega ka väikesteks puhkehetkedeks. Ja eriti masendav tundub see aspekt siis, kui te püüate jätta väliselt head muljet teistele. Et Saturn tahab näha tulemusi, mitte ainult ilusat juttu või välimust. Ja tegelikult selle aspekti või seisu selline sisu ongi realistlikkuse test, mis on ehitatud siis ebarealistlikule ootusele, paisutatud egole või siis ka vastutusest kõrvale hiilimisele, see enam ei püsi. Ja see kõik, mis on ehitatud päris oskustele, päris distsipliinile, piiridele, see jääb alles ja see muutub veel tugevamaks. Et alguse saab siin tihti uus vundament ja sellised kaua püsivad projektid, aga teil tuleb olla distsiplineeritud ja töökas. Ja nüüd, kus Saturn, Neptuun saavad meil veebruari lõpus, teevad konjunktsiooni, saavad kokku, siis seal võib olla eriti teravalt üleval kõik need teemad. Et kui te oletegi liigselt unistanud, andnud lubadusi, mida te ei suuda täita, siis siin te saate nendest aru ja saate ka aru, et te ei saa enam vanades raamides elada. Et tegelikult on see väga hea aeg, et sorteerida oma elus kõik kohustused ja jätta ainult need, mida te vajate tegelikult, mis on päriselt vajalikud, tekitada endale rutiini, mis lubab teha ka pause. Alustage siis sellega näiteks, mida olete ammu pidanud tegema, aga ei ole veel alustanud, kuna olete oma aega võib-olla raisanud tühja-tähja peale. Alates 26 aprill liigub meil Uraan kaksikute märki ja teie jaoks siis tuleb uuendus õppimises, kirjutamises, suhtlemises, lühireisides, kontaktides, ka sotsiaalvõrgustikus, ka tehnoloogias, mida te igapäevaselt kasutate. Need teemad tahavad uuenemist. Et Uraan tähendab, et vana viis suhelda, infot tarbida, see kuidagi enam ei toimi. Ja tuleb õppida siis kiiresti midagi uut, teha asju uuel moel, kasutada uusi tööriistu, kõik see, mis annab kiirust ja rohkem vabadust, sobib siia. Ehk siis ka väga hea aeg kõrvalprojektide alustamiseks, koolituste alustamiseks, oma oskuste näiteks monetiseerimisele, tegeleda sellega, et hakata oma oskustest siis raha teenima. Ja igasugused sellised uued kanalid, on see siis YouTube'i kanal või mõni muu selline podcast. Nendega tegelemine sobib siia ja ainult siis, kui te jälgite, et te ei lähe
ei teki sellist hajumist või laialivalgumist. Et siin on väga suur risk tähelepanu laialivalgumisel, et tuleb hästi palju ideid ja tahaks kõike korraga proovida. Et siin tegelikult tuleks endale üks reegel paika panna, et üks oskus ikkagi korraga, et on see siis keeleõpe, on see mingisugune müük või esinemine, need kõik sobivad siia, aga kui te hakkate 3 asja korraga tegema, siis tõenäoliselt mitte ükski ei lähe, ei jõua siis sinna, kuhu te sooviksite. Et katsuge siis ikkagi üks asi korraga teha. Ja kindlasti mõjutab ka teie logistikat, liikumist, võib-olla on rohkem sõite, rohkem kohtumisi või teisi kohti, kuhu te satute, rohkem sellist, ma lähen vaatan sinna-linna ka. Ja tegelikult närvisüsteem on teil juba siin tundlik, seega ekstra siit alates tuleks seda võib-olla infot ka piirata, mida te tarbite, et see ei ole selline aasta, kus olla kogu aeg ekraanis, vaid et see on selline õige info õigel ajal aasta. Siis 30. juunist alates liigub meil Jupiter lõvimärki ja teie puhul võiks see tegelikult kaasa tuua, jääb siis umbes aastaks sinna ja võiks kaasa tuua siis sellise rõõmsa loomingulise aja, kus elu muutub võib-olla värvikamaks, on rohkem uusi võimalusi, on aeg, kus te saate võib-olla tõeliselt nautida elu, avastada ka loomingulisi andeid, et tihti suureneb siin optimism ja usk iseendasse, tunnete, et teil on ka õigus rõõmule ja tunnustusele, võib-olla julgete oma ideid ka maailmale näidata, selline eneseesitlus muutub enesekindlamaks, inspiratsiooni tuleb võib-olla rohkem, tuleb kergemini, sellised kunstiga seotud tegevused ja hobid sobivad siia, on rohkem julgust eksperimenteerimiseks ja võimalus avastada ka uusi talente endas ja puudutab ka siis romantilist elu, rohkem võimalusi, rõõmu, seiklusi, avatum armastusele näiteks, valmidus riskida tunnete nimel olemasolevates suhetes, tekib rohkem soojust ja mängulisust, aga siin on ka kalduvus liialdada ja lubada rohkem, kui te suudate täita, ehk siis risk ka idealiseerida armusuhteid, eriti siis uusi suhteid ja reaalsus ei pruugi siin siis ootustele vastata. Vajadus suurema vabaduse järele võib ka tekitada siin pingeid ja võib siis suureneda huvi ka spekulatsioonide vastu, hasartmängude selline aktiivsus võib tõusta, riskantsed ettevõtmised tunduvad väga ahvatlevad ja mõnikord tõesti Jupiter toob ka õnne, aga on ka kalduvus oma õnne üle hinnata ja mitte arvestada sellega, et kõik riskid ei lõppe alati eduga, et oluline on ikkagi säilitada siis mõõdukus ja lapsed on ka teemaks, et suhted lastega võiks muutuda siin paremaks, rohkem rõõmu, uhkust oma laste üle, võib-olla veedate rohkem aega lastega, see väga hästi sobib siia ja sellised väga rõõmsad sündmused, mis on lastega seotud, sobivad. See võib olla ka lapse sünniga seotud või lihtsalt lastega seotud õnnelikud sündmused. Ja noh, nagu öeldud, siis selline risk on siin muutuda teiste suhtes ka hoolimatuks, keskenduda ainult oma naudingule, see ei sobi siia, unustada, et rõõm tegelikult kasvab ka jagamisest, et selline liialdamise oht on, et ootused võivad muutuda ebarealistlikeks ja on kalduvus ka üle lubada näiteks ja kalduvus võtta liiga suuri riske, et tegelikult sobiks siin ka näiteks loominguga tegeleda, hakata uue hobiga tegelema või arendada siis olemasolevaid, proovida midagi julgemat, näiteks avalikud esinemised sobivad siia, jagada oma loomingut teistega sobib, võtta osa loomingulistest kursustest, töötubadest ja romantilises valdkonnas siis olete võib-olla avatud uutele kohtumistele, aga ärge siis idealiseerige ja näidake siis suhetes ka rohkem mängulisust, planeerige romantilisi lõbusaid koosolemisi, aga ärge tehke siis suuri otsuseid ainult emotsioonide põhjal ja seadke endale kindlad piirid ka rahaliselt, et ärge panustage siis rohkem, kui võite
kaotada. Mõelge 2 korda enne, kui te teete suuri investeeringuid ja küsige võib-olla nõu, enne kui te teete siis olulisi otsuseid ja laste poolest siis veetkegi rohkem kvaliteetset aega lastega, olge avatud ka nende ideedele ja huvidele, planeerige ühiseid lõbusaid tegevusi ja toetage nende loomingulisi püüdluseid. Ja õppige siis jagama oma rõõmu teistega ja tugevdage ka oma eneseusku ja õppige nautima hetki, ilma et te peaksite pidevalt midagi tõestama. Avastage oma uusi andeid, võimeid, eksperimenteerige erinevate väljendusviisidega, ja ärge siis kartke võib-olla ka ebaõnnestumist igas asjas. Ja et tegelikult väga positiivne aeg, kui Jupiter liigub siin lõvimärgis teie jaoks, üks võib-olla rõõmsamaid, inspireerivamaid aspekte üldse ja annab võimaluse avastada siis oma loomingulisi andeid ja nautidagi elu täiel rinnal, tuua rohkem sellist mängulist rõõmu igapäevaellu. Aga säilitage siis tasakaal, nautige kõiki võimalusi, mida see transiit pakub, aga ärge unustage siis mõõdukust ja realismi. Kui te seda suudate teha, siis võib see periood olla anda teile väga kauneid mälestusi ja võib-olla aidata siis avastada neid pooli, millest te varem ei teadnud või ka lihtsalt ei usaldanud. Ja tõeline rõõm kasvab siis, kui te jagate seda teistega, mitte siis, kui kasutate seda ainult oma nii-öelda ego turgutamiseks. 27. juuli liigub ka põhjasõlm meil veevalaja märki, jääb sinna umbes 1,5 aastaks, mis tähendab seda, et lõunasõlm liigub meil ka lõvimärki. Ja siin võivad toimuda siis olulised muutused just nendes samades valdkondades, millest just rääkisin, ehk siis lapsed, looming, romantika ja nii edasi, et seal valdkonnas võib oodata siin siis pöördeid, et kui midagi ei sobitu selles valdkonnas enam teie ellu, siis tuleb sellele siin ka minna lasta, aga see aeg sobib väga hästi kollektiivseks grupitööks, vaimseks loovuseks, sotsiaalseks panuseks, idealistlikeks projektideks. On võimalik siis heldelt panustada noortele või ka siis näiteks kunstile, aga ärge jätke oma lapsi unarusse sellel ajavahemikul. Kui üldse nüüd ka rääkida veel varjutustest, 17. veebruar on meil päikesevarjutus, teie puhul siis uued algused, muutused, järgnevad 6 kuud vähemasti, sellepärast et see on varjutuse selline ajaperiood. Ja see 17. veebruar võib olla ka juba varem, selles mõttes, et varjutuste mõju on tihtipeale juba varem, isegi 3 kuud varem. Et seal saab alata midagi uut, mis on seotud teie sõpruskonnaga, võrgustikuga, meeskondadega, võib-olla ka teie sissetulekutega. Võite siis liituda uute klubide või gruppidega, leiate uusi tuttavaid, uued sotsiaalsed keskkonnad ja samamoodi võite ka vanast sõpruskonnast lahkuda. Siis 3. märts on meil kuuvarjutus. Teie puhul puudutab see tööd, tervist, rutiini, süsteeme, et kuuvarjutus alati toob meile nähtavale, kuidas asjad tegelikult on, me hakkame paremini nägema, kui meie töös näiteks, kuidas me tööd teeme, seal on midagi valesti, siis me hakkame seda ka nägema. Seal võivad olla igasugused ka töögraafiku muutused, näiteks töökaaslaste muutused, kõik sellised asjad ka. Ja kui vähegi on mingeid tervisemuresid, siis siin tihtipeale need tulevad nii-öelda nähtavale, nendega tuleb siis tegeleda. Siis 13. august on meil päikesevarjutus ja jällegi teie siis rõõmu, loominga, romantika, laste valdkonda puudutab, seal saab midagi uut alguse, midagi lõpeb, midagi algab, alati päikesevarjutustega. Ja kuna seal on siis see lõunasõlm ka veel jõule lõpust, kui see ei toonud teile uusi alguseid või pöördeid, siis siin on juba kontsentratsioon väga kõrge, et meil on Jupiter, meil on lõunasõlm ja nüüd tuleb ka veel varjutus siia 5. majja. Seega siin on väga-väga suur võimalus, et järgneva poole aasta jooksul kõik need teemad võivad nüüd ka viimaks liikuma hakata ja toimuda siis suured muutused, millest just ennemalt siis sai räägitud. Ja 28. august on meil kuuvarjutus, teie jaoks tulevad nähtavale kõik sellised võib-olla ka salajased asjad, sisemised asjad, mentaalsed
selline võib-olla ka kinniste asutustega kuidagi seotud teemad tulevad päevakorda, mis võivad olla hooldekodud, haiglad ja nii edasi. Midagi selles valdkonnas hakata nägema, saate teada, tuleb sellega tegeleda ja palju sellist just lõpetamist ja taandumist ja mõne jaoks võib-olla tähendab see lihtsalt ka pensionile jäämist, et see ka sobitub siia väga hästi. Igal juhul hakata nägema, kuidas asjad siis tegelikult on, isegi kui te mingi saladuse siin teada saate, siis on see ainult hea ja saate selle põhjal siis juba paremaid otsuseid teha. Siis on meil 3. oktoober kuni 14. november Veenus retrograadses liikumises ja tegelikult on see varjuperiood juba 1. september kuni 16. detsember, aga retroperiood on 3. oktoober kuni 14. november. Et 3. kuni 25. oktoober liigub retros Veenus Skorpioni märgis, mis tähendab seda, et teie jaoks tulevad uuesti teemaks rahateemad. On need võlad, laenud, maksud, ühisvara, partneri sissetulek, et nende teemadega tuleb siis tegeleda, võib-olla ka usalduse teemad, hästi intensiivsed suhted, kontrolli teemad, sõltuvuse teemad võivad siin esile tulla ja tuleb siin võib-olla üle vaadata kõik ühised kokkulepped, kulutused ja nendega tuleb siis tegeleda, et kindlasti siin ei soovita ma teha suuri finantsotsuseid, ei laenu võtta, ei suuri investeeringuid teha, suuri oste teha, et siin võivad olla uuesti teemaks mingisugused vanad rahateemad, mis on juba võib-olla ammu ära olnud ja arvasite, et saite lahendatud, aga siin tuleb välja, et ma pean sellega uuesti tegelema. Võib-olla unustasite näiteks mingisuguse võla kuskil maksta või maksu maksta, siis siin tuleb see kindlasti esile ja siis tuleb sellega tegeleda ja see ära maksta. Ja 25. oktoobrist kuni 14. november on siis Veenus retros kaalude märgis ja teie jaoks tulevad päevakorda partnerluse teemad, ehk siis kõik, mis puudutab partnerlussuhteid, on see siis isiklik, on see karjäärialane, ettevõtluses, võib-olla vana armastus tuleb teie ellu uuesti tagasi, aga seda siis selleks, et te saaksite need nii-öelda otsad kokku tõmmata ja lõplikult mingisugused asjad selgeks rääkida, mitte siis selleks, et seda suhet uuesti edasi arendada. Ja üldse igasugused partnerlussuhte küsimused, nendega tuleb tegeleda siin, aga see on nagu parandamise koht, see ei ole uue suhte alustamiseks päris kindlasti hea aeg. Ja üldse selliste suurte otsuste tegemiseks suhtevaldkonnas ei ole see tegelikult hea aeg, et isegi kui te tunnete, et vot see suhe enam ei toimi, siis tegelikult kuni selle retro lõpuni ma veel ei teeks lõplikke otsuseid. Et on midagi, mida teil on vaja veel lõpetada. Ja lisaks on sellel ajal ka meil retro Merkuur, mis on 24. oktoober kuni 14. november ja see on Skorpioni märgis. Ehk siis meil on 2 retroperioodi siin sügisel, mis ütleb kõik, et jällegi teie jaoks siis Merkuur läheb retrosse laenude, ühisvara, partneri sissetulekud, maksud, sellistes teemades, seal tuleb ikkagi mingisuguseid dokumente võib-olla uuesti teha, uuesti vormistada, hakata ümber tegema midagi, on see siis kindlustus, on see maksud, on see mingid pangateemad, lepingud, arved, nendega tuleb võib-olla tegeleda, võib-olla seal on mingi info kahe silma vahele jäänud ja nüüd tuleb see välja. Kindlasti ei soovita ma teha siin uusi lepinguid, alustada midagi uut. See kindlasti ei sobi. Ja siis on jaanuari algus kuni 23. jaanuar liigub meil Marss Koljuvitses ja teie jaoks tähendab see seda, et kuni 23. jaanuarini on võib-olla kiired ajad teil karjäärialaselt või avalikkusega seotult. Et selline väga suur kõrge ambitsioon, töötempo on hästi kõrge. Kui teil on konkreetne siht, siis te ilmselt püüdlete selle poole ja ka teostate selle ja saate selle tehtud. Ja võib-olla siis antakse ka rohkem vastutust teile tööalaselt näiteks ja sellised, pahupool on see, et siin võib tekkida ka konflikt näiteks autoriteediga, ülemusega,
kui te käitute siis väga kiirustatult või väga selliselt pealesurutult, et tahate teha asju ainult enda moel. Et selline jõuga pealesurumine, see hakkab siin siis vastu töötama. Et tegelikult valige üks siht, mida te tahate, kuhu te tahate jõuda ja viige see siis lõpuni. Ja kindlasti ärge siis jällegi tehke mitut asja korraga. Siis 23. jaanuar kuni 3. märts on meil Marss veepalajas, mis tähendab seda, et energiat hakkab minema teil rohkem siis sõprade, võrgustiku, koostöö ja tulevikuplaanide valdkonda. Võib-olla liigute kiiremini edasi, ei tehta asju enam üksinda, võib-olla sõnastate oma eesmärgid ja hakkate neid siis ellu viima läbi teiste inimeste, läbi koostöö, läbi projekti, läbi kogukonna. Ehk siis siin võib-olla tuleb teha asju natukene teistmoodi, selliseid nutikamaid lahendusi otsida. Et siin kindlasti ei tohiks oma tahet jällegi peale suruda ka grupis, et sealt tekivad jällegi pinged või siis sõprade või liitlaste ka samamoodi, ärge siis suruge oma tahtmist väga peale. Ja siin tuleb ka tähele panna seda, et 26. veebruar, mis jääb siis sellesse aega, kui Marss on teil 11. majas, et 26. veebruar kuni 20. märts liigub meil jällegi Merkuur retros, ehk siis need ei ole need ajad jällegi, kus alustada midagi päris uut, teha lepinguid, olenemata sellest, et Marss soosib tegelikult uusi alguseid, siis tuleb selle ajavahemikuga siin arvestada, et siin ei alustaks midagi uut, vaid et väga hästi sobib see näiteks kokkulepete ülevaatamiseks, uuesti kokkutulemiseks, läbirääkimiseks ja info otsimiseks. Siis 3. märts kuni 10. aprill on Marss meil kalades ja teie jaoks on pigem energia läheb kuidagi selliseks kulisside taguseks taastumise peale, tahaks võib-olla nüüd sellest virvarrist natukene eemale tõmmata, ennast töötada nii-öelda kulisside taga rohkem. Näiteks raamatu kirjutamine sobib siia väga hästi, kui te seda soovite teha ja tulemused ei ole siin kohe nähtavad, et see võib olla selline häiriv faktor teie jaoks, et on suur vajadus üksinda tegutseda, lõpetada võib-olla vanu asju, nii-öelda sisemist koristust teha ja sellised võib-olla ka vanad käitumismustrid hakkavad siin uuesti ellu tulema ja ei ole siis jällegi hea siin ennast jõuliselt kehtestada, kellelegi muljet avaldada, et see võib jätta nagu vale mulje ja õõnestada hoopis teie positsiooni ja konfliktid võivad ka minna selliseks kulisside taha, et hiljem on neid palju raskem siin ka sirgeks siis rääkida. Ehk siis olge palju üksinda või sellises taustarollis, et kus tulemus loeb rohkem kui selline väline aplaus. Ja kui olete ärritunud, siis otsige see põhjus üles, kindlasti tuleb siin võib-olla oma koormust vähendada, vaadata oma uneaeg üle ja lahendada oma viha põhjuseid ja jällegi, et kuni 20. märts oli meil ju veel ka Merkuur retros, ehk siis jällegi see jääb ka siia aega, nii et sellega tuleb arvestada, et uusi asju ei tohiks siin alustada. Ja 10. aprill kuni 19. mai on Marss siis jääramärgis, ehk siis teie enda märgis. Siin on teie jaoks selline väga hea stardikoht, on rohkem sellist, eesmärgid on paigas, te teate, kuhu te tahate liikuda, energiat on rohkem, oletegi rohkem nähtavam, teised märkavad teid, saategi asju käima tõmmata, füüsiline energiatase on palju kõrgem, enesekehtestamine tuleb paremini välja ja teetegi siin otsuseid, olete iseseisev, püstitate omale eesmärke ja püüdlete nende suunas, see sobib siia väga hästi. Samas ei tohi olla teiste suhtes jällegi tundetu, siis hakkavad kohe asjad valesti liikuma. Samas on siin ka õnnetuste oht suurem lihtsalt sellepärast, et kas siis riskite liiga palju, kiirustate liiga palju ja nii edasi. Et hoidke siis seda meeles.
et võtke siis omale mingisugune üks siht, mida te teha tahate, tahate oma tervisega tegeleda, see sobib, oma välimusega tegeleda sobib, treeninguga sobib alustada ja nii edasi. Ja siis hakake selle poole liikuma. Ja siis 19. mai kuni 29. juuni on Marss meil sõnnis, ehk siis energia kulub siin rohkem raha teenimisele, väärtustamisele, enesehinnangule, ehk siis võib-olla leiate lisateenimisvõimalusi näiteks. Väga palju energiat siis kulutatakse raha teenimisele ja võib-olla materiaalse seisu parandamisele. Et ärge siis siduge muidugi oma eneseväärtust pangakontoga, et see võib teha teid siis lihtsalt närviliseks või agressiivseks, et ei pea midagi tõestama. Ja 29. juuni kuni 11. august Marss liigub meil kaksikutesse, ehk siis teie jaoks läheb energia suhtlemisele, läbirääkimistele, lühisõitudele, dokumentidele, igapäeva selline suhtlemine, naabrid, läbirääkimised, ehk siis mõistus töötab kiiremini, teil on vaja rohkem rääkida, kirjutada, kedagi veenda, see sobib siia hästi, sobib väga hästi müügitööks, esinemiseks, õppimiseks, ideede nii-öelda teistele esitlemiseks, kontaktide loomiseks väga hästi, aga jällegi tuletan meelde, siin on samamoodi 29. juuni kuni 24. juuli on meil Merkuur retros, mis tähendab seda, et päris uued asjad siia ei sobi, info kogumine sobib hästi, vanade selliste kontaktidega ühendust võtmine ja kõik sellised vanade asjade võib-olla ümbertegemine, näiteks mingisugused noh, te panite mingid asjad paberile, et vot me võiksime, on mingid ideed näiteks, et me hakkame tegema uut podcasti ja seal on mingisugused punktid siis sees, mida te arvasite, et te võiksite teha, siis vot siin, kus on Merkuur retros kuni 24. juuli, on väga hea uuesti need asjad üle vaadata ja võib-olla muuta. Siin tuleb võib-olla midagi palju paremat. Selles mõttes see ei ole nagu halb aeg, aga ma ei alustaks siin veel päris uute asjadega, vaid teeksin neid asju ümber, mida te olete tahtnud alustada. Eriti, mis on siis seotud info vahetamisega. Ja muide, autode teema võib olla siin ka esile, et võib-olla auto vajab hoopiski tähelepanu siin, et kindlasti ma ei soovita siin osta uut autot kuni 24. juuli, et päris kindlasti mitte. Siis 11. august kuni 28. september liigub Marss meil Vähimärki ja teie jaoks liigub see energia kodu, pere, turvatunde, emotsioonide, võib-olla ka vanemate valdkonda. Ja tekib soov või vajadus kodus asju ümber teha, näiteks remontida, kolida, ümber korraldada, reegleid uuendada ja loomulikult võib siin tulla ka selline vana viha üles või rahulolematus, mis on seotud kas siis teie kodu asukohaga, teie kinnisvaraga või ka siis peresüsteemis. Et sellised kodused tülid kipuvad tekkima ka väikestest asjadest. Kui te surute seda viha alla, siis see koguneb kehasse ja tegelikult plahvatate vales kohas. Tegelikult tuleb seda maandada. Väga hästi sobib kodutööd, koristamine, remont ja liikumine, näiteks kas või kui teil on võimalust siin aias töötada, see aitab väga hästi lahendada ja sinna see sobib. Siis 28. september kuni 26. november liigub Marss meil Lõvimärki ja teie jaoks jällegi aktiveerib selle 5. maja teema, millest sai palju juba räägitud, mis on siis loovus, romantika, sport, lapsed, esinemine. Ja sinna tuleb palju energiat juurde, tahate ennast väljendada, võib-olla võistelda, särada, olla märgatud, väga hea aeg tegeleda spordi ja loominguga ja panna see energia sinna siis liikumisse ja kindlasti tuleb vältida siis ka suhetes jõumänge, et kui mõlemad pooled tahavad domineerida, siis kuhugi ei jõuta ja igasugused sellised riskikäitumised siia ei sobi ja see on nüüd ka selline aeg tegelikult, kus sobib väga hästi minna tagasi ja vaadata asju uuesti jällegi, sellepärast et 3. oktoober kuni 14. november, mis jääb siia ajavahemikku ja
on meil siis Veenus retros, tuletan uuesti meelde, eks, et me ei alusta siin uusi asju, eriti mis puudutab siis suhteid, uusi suhteid ja nii edasi, kõik sellised vanad asjad tuleks siin uuesti ette võtta ja uuesti teha, uuesti parandada, teha veel paremini, see sobib väga hästi ja 24 oktoober kuni 13 november on siin ka Merkuur retros, seega topelt retro, mis ütleb, et kindlasti ei tohi alustada uusi asju, parandage vanu. Ja siis alates 26 november kuni aasta lõpuni on meil Marss Neitsi märgis, siis teie jaoks liigub energia tööle, ehk siis töö või tervis, see on keskne koht. Tahate võib-olla olla efektiivsemad, produktiivsemad ja tahate oma tööprotsessi ümber korraldada nii, et tulemused oleksid ikkagi näha. Ja 6. maja on ka teenimise maja, et võib-olla kui töötate näiteks kellegi teise heaks mingis süsteemis, siis olete kellegi teise alluvuses, siis te tahaksite siin, et tulemus oleks ikkagi teie oma, et sellised võivad tekkida ka siis pinged tööandjatega, klientidega või ka alluvutega, kui teil on alluvaid ja muide ka üürilistega võib olla siin probleeme ja tuleks siis korraldada oma tööd nii, et te saate tegutseda võimalikult iseseisvalt ja võib tuua siis, nagu öeldud, ka terviseteemasid, just selliseid palavikud, infektsioonid, väiksemad õnnetused, muide võib olla ka operatsioone, et sellised kuuma haigused nii-öelda, et noh, nagu on palavik või lihtsalt ka põletate ennast ära, et siin võivad olla need märguandeks, et te olete võib-olla liiga palju töötanud, ehk siis ülekoormuse tõttu. Ja võib-olla ka allasurutud pinge ja viha kogunevad kehasse, et hoiatage seda frustratsiooni enda sees ja siis haigestumise tõenäosus siin ka suureneb. Et väga hästi sobib siia selline regulaarne füüsiline tegevus sellel perioodil, ärge laske siis seda vihal ja pettumusel kuhjuda, öelge kohe välja, kui on mingi probleem, ärge hoidke seda enda teada ja vähendage neid olukordi, mis kahjustavad siis teie tervist, ehk siis unepuudus ei sobi, liiga palju kohvi või energiajooke üldse ei sobi siia või siis mingi selline, et ma teen veel ühe asja nüüd ära siin öösel, oma tööasja. Need asjad siia üldse ei sobi, et hoidke oma keha. Selline sai siis Jäärale 2026 aasta ülevaade. Väga loodan, et sellest on teile abi. Kindlasti kirjutage ka kommentaaridesse, mis te sellest arvate ja kõike ilusat teile uueks aastaks.